Nane ba wanu, zina rimbushiriya ule. Allez, le tengwe, le tengwe, le tengwe. Ridjandza diwani Matsungu. Banga mtoka wo. Nizamba ya kwana wo usiku wa lelo. O kandida wa haka hudja ya lahiki, wandru wahe ya ukana usiku wa maudu. Ngena ganga la mdjiliyo, ngasi unu bango harumwa ya mbuga mona wa namna wokoyo. Be harumwa, rowa ni raisi mzalali, Mze Sule Abdul Baki, harawa, ni directeur général wa Naribuwe. Namtawe, bafunyabo, Manama, Manama Bonane, opvanu uliyo mtsengele pvanu. Manama Bonane, opvanu uliyo mtsengele pvanu. Manama Bonane, opvanu uliyo mtsengele pvanu. Ni Mwalala, Bigoi, le tengwe lisali suku, mheshimiwa raisi wa 2024, bwana Burhani Hamidu, Mdjomba Asada, Mdjomba Harawa, ni mheshimiwa raisi mzamani wa shisi wa Shangazidja, Mze Sule Abdul Baki, harawa, neno nyosi, fundi wa directeur wa lycée scientifique, harawa na tengwe djidji bukayo, na mrama, abuke, hunu, wa nyosi. Tonton, katsuvumwe, katsuvumwe randzi. Kusuda mali nawe bo mdjomba. Wanataka tuhisandro. Vijana. Vijana. Kwezi watukufu, hukando maridjiliya pvanu, mabaliya, mdjomba. Mabala mdjomba, bwana mheshimiwa, wongoma kushishana bala. Ujia nano. Yakazi wala, amba we mdjomba. Pvanu weyi. Wengi watukufu, mastamila ridunga, rizamba ndo kana, ngaridungao baadhwi ya makalima ya candidat Burhan Hamidu, hahonesa eza fikira hauka usiku wa maudu, ngena bundjiliyo djuka muhimu hakwaku. Mena pvoko ngamwona ngasi mdjini Bangwa harumwa huku. Rimonesa ni mbapvi ye namna eze ndrongoo heli pvoko nde zarengwa, rowa hunu, rowa titi. Rowa hunu, rowa titi, mashallah. Kwezi watukufu. Ridjwandza mke makini. Ba. Ridjwandza ranise pvanu. Sha, kabla raredjanisa, e Kur'ani risoma pvanu, ngaritowa Fatiha, hayini mndru yasome, alhamdu hata pvanu mfukare, basi, nde Kur'ani risoma pvanu. Ngaritowe Fatiha. Baanda ye Fatiha, hayini mndru ulo tengweni hunu, ngusoma alhamdu hata pvanu mfukare, ritawasali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne ndziya pvokayo, ridungu, insha Allah, udje rinke heri ye mfumbili, insha Allah. Apvo mze wa rinke Fatiha. آمين. Alhamdu hata kado mfukare. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. Ngaromba Mwenyezi Mungu kusudie eshehiri sha ezi sha 2024 wane mheshimiwa Burhani Hamidu, inshallah. Mwenyezi Mungu baraka naye, ye Fatiha, ukusudie owandru wakao wadja pvanu, no watsudja pvanu, Mwenyezi Mungu wanike ilhamu wachague ye mheshimiwa ye mfumbili, inshallah. أعوذ بالله من الحاسد اللدود، الشيطان الذي تتكبر للواحد، الرجيم الذي برحمة الجبار ولطفه تحيي. بسم الله الوهاب الذي منه نستوهب الهدى والرشد، الرحمن الذي رحمته وسعت برية بأكملها، الرحيم الذي أعد للأبرار ما لم تشاهده ولا عين ولا خطر على قلب البشر. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وأهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، أما بعد. Kwezi mheshimiwa raisi wa 2024, inshallah, Burhani Hamidu. Kwezi mheshimiwa raisi mzamani wahe lesiwa la Ngazidja, mbaba ulozo, Mze Sule Abdul Baki. Kwezi Mze Sule Abdul Baki, Mze Dudja Ndzima, uno mdjini wa ema, wende mbaba ulozo. Kwezi mheshimiwa directeur général wahe lycée scientifique, kwezi directrice wahe kampanyi ya Burhani ya Mwali, watukufu, manotable wa siasa, mkao ndo mashangiria raisi Burhani Hamidu. Pvanu, Burhani woyi, nyi wananya mwamdunga udja pvanu, woyi hundru hawo. Hata ngamwono hamtruwa idzina la Mwamdjomba. Mwamdjomba. Basi, bo mdjomba, ngamwambiyo ukaya, Owarabu wakaurongowa, wamba ukaya, kayiri jeshi la mapvaha eka shefunge simba, rana jeshi la simba eka shefunge paha. Basi wewe, ushefunga we simba, kayiri jeshi. Amusomose no weshi. Ha? Kayiri wa Arabu, Ibn Mundhir. Amba kayiri jeshi la mapvaha eka shefunge simba. Rana jeshi la simba, eka shefunge paha ni sapa, twasa, twala, senensa. Sheke masoro la mapvaha, eshefunge simba hayi namna ya hamba, wabuto, awe ndawe. Kwezi watukufu. Nisaribuwa ye siasa hatru. O wakati nguwo mfupvi, sha ridjo amba zindji, nyi wananya. Mwadungana na Burhani mdja pvanu. Ngaramwambiyaoni, eka ye Burhani hafanya hindri harumwa mbu, hafanya hindri hunu, hata amba we mdjomba. Burhani, bo mheshimiwa Mze Sule Abdul Baki, randzi dunia utsengwa, ya mbu hunu, wadja paruka na préfecture. Basi wakati Burhani yanomwa président de l'Assemblée, yanomwa ministre de l'Intérieur, hafanya mezi mine, hapve préfecture hu. Kokayo ngamwambiyoni wakati yakauibeha, Amba ila préfecture ihara no arisi wa mala siyo, pausa wa ibe bangu. Ibe bangu. Idja ibewa Mitsudje. Nge oyi, yalona yezi ya maha 15, kadja kawe, eyi kamuna pela kadja beha. Burhani Hamidu. Hahatsi wa ministre de l'Intérieur, baye décret ya mwando ya isinya, amba ye bangwa ula mdji, na ye bangwa uyona wandru wasoma, na ye bangwa nge lazimu irume dju wandru warumao, hahatsi Mahamada Mgomri, directeur du cabinet wao. Sasi hampara, hamwambia ukaya, mimi, ngamina dhwamana zindji, sha wende urumo, sha mi amina le dzina la ministre bayi, sha urumo ndahabu Mahamada Mgomri. Président Burhani Hamidu, hala harumwa ye daula ya Kuwait. Hadja, haonana ne Croissant Rouge ya Kuwait, wamnika mbela sinda. Blindé zo nda. Hazibala hadja. Hana mo ministre zibala mbela sinda rutsa zino zifai. Sababu be enzima Mwali, enzima Ndzuwani, enzima be Moroni. Ba, mbe farwa omi. Ave enzima Mitsudje, ngiyo aba bayoyo. Ave enzima Mitsudje, ngiyo aba bayoyo. Kwezi mzee Abdel Baka. E Burhani hafanya ndrongo hindri harumwa Mbweni. Burhani, hadja pvanu 2010, ayi, 2011. Omdji wa Bangau no ukala Kazera. Sasa la Kazera ndo utsovira wala mrandje pvanu ya rohe. Basi Burhani hadja hamba ukaya, omdji wa Bangau, kona utoka ndzia ndzima. Sidumana. Bani asara beja, haina wafanya chèque ya 2 millions za mapesa. Ye pare ye fanyiwa hata timu. Ye mapesa ngwandzo wandjize. Sidungule so. Senda hata assemblée simwambia owandru wala. Wandze mapesa yendjeze. Amba zenu ngozi ntsaliso kidinu baba, enda paro baba watsho. Naza kwa mo. Senda ngozi paro baba wende, enda afanya chèque ya 1 million 500. Izo ndo za baba. Burhani Hamidu Swei. Burhani Hamidu Swei. Haniwaziza 5 millions. Renda ure awe. Wafanya shitrendwa, wandru sengwa wa. Sha itsi mndru wa ubambano. Sentsi urumwa na mamba wa. Yelila. Bele. Amba ukanga mina nguru. Hapva hainu. Ambe ka 6 millions. Ngasidaono, ngasidaono. Pamoja watukufu mdungao, rizamba ndo ya ukana candidat Burhani Hamidu, nge hunu hahudja yaonese izahe fikira. Wanu kwatsuishiya. Eka ngwambo kweli, enda bale, enda bale, enda bale passeport wadja. Ndjamla shawiri. Tsu, shiwazo mapesa ala. Tsinke mwana mbangwa uwo. Tsamba ina harenge tisa range ula weze mesha. Allahu Akbar. Bana paro mwingi. Yo, mengoni mwa sema kwa wazifanya ombinu. Ye mwana yambwa mdjomba hindri. Voilà. Voilà la réponse. Ye mwana yambwa mdjomba hindri. Ye hafa mdjomba etso djo madzioni. Ha? Ye ulo mwade mdjomba etso djo madzioni. Ye ulo ne mashuhuli mdjomba etso hudja. Baba, oso mlalika, yeso hudja. Wende mdru ulo dhwamana hata apvaha, kasuka rubadile telefoni yaho. Aya. Namwambia, yafanya rogo hili ya mambu. Président de l'Assemblée afanya rogo hili ya mambu. Bakari hanena raisi Sambi. Harenge wananya wa Hambu. Anka harenge Abdul Wahabi, hamkusha Sambi. Abdul Wahabi hanoma directeur de cabinet. Mashallah, mashallah. Allahu Akbar. Haya. Aka kozi. Aka kozi. Ola mdjadi. Okayo ya ntsi iliyo, yatelewa ne parti ya hantsiwa CRC, ilangwa CRC. CRC. Ilangwa CRC. Basi, wakati Abdul Wahabi, baada hadja, harudi harenge Amjadi, hende hanomiwa chef de corps wa he daula hele jeshi. Hadja harenge. Tsena. Yafanya. Wakautsaha raisi yende harumwa she isiwa. Hanomiwa Sambi. Hanomiwa Sambi. Enda jisimamanye. Sha hawaniya yamu. Aheha. Tsena, o procureur de la République, wa Azali, si, Abdourahmane Hamidou. Hendo Assemblée nationale. Hendo Assemblée nationale yafanya. Harenge wana wa iwa bawa, awa wa zwa wa no foso kotiki, akasa kurani. Haya. Ezo yafanya harumwa mbu yindri. Hende, haveha. Ye posto ila. Haiveha sila. Hadja haveha. Ye likoli ila. Haiveha pvala. Ehe, nge wo iya hadja. Mwambwe Gwandzima, mdjo kisa Gwandzima, udjo kusema. Basi izo rimwambiao, nge wo iya hadja na nambilwa wo mfano ya ukaza harumwa ele vya kulangu inu. Ya kaza inu. Apvo iyo nde mana leo, si wabangwa, siwone pare inu kweli kusa pare, yema, sha lingo zila mna inkuru kwa yoli wara warele hesho. Sha zemba niyo. Ukaya ndo zifanyiwa. Ukaya Burhani Hamidu. Yake, sini mwa wandru kana kwa mtima naye tama yangiyo. Pvanu unu mdji ulo na wandru. Haini mdru yapvo. Ngapvo omo hatru. Ngapvo ze kabila za hatru. Karidjarengwa sisi wandru wa mateka. Karidjarengwa mateka. Karidja na memba biyo. Ngedi karibise. Sha, ima wanga ngerazi. Ewa. Anu ni wanze mkwendo, ngondo, wanu, wanu, kawa, wanu, wanu, kasi, wanu, wanu. Tayi. Apvo nge kwezi watukufu. Yeka leo. Bangwa. Ye Hambu. Yimi ifosi ye Burhani Hamidu, yo yimi hasitrendwa. Yo yimi hasitrendwa. Nake hasitrendwa. Apvo zitrendwa za mishukuru. Ukando na mwisawa. Mimi naolelo. Na osheleza hadi sina baba. Wamgurenda nga wangu, abo mgenda ansa Facebook. Enga mgotiyo mrutso na baki. Epvala nyo staarabu, e Lula wa Brazil, nge takati. Katsina. Ah, Lula. Katsina. Ah. Ye directeur de cabinet yakana François Mitterrand. Ah, ngena baki. Ye chef d'état-major wo irilo na aba ngena baki. Katsina. Ah, chef d'état-major wa Katsina. Sina baki. Endrongo sindiyo. Endrongo sindiyo. Maida bela kaja kena baki hawa he. Apvo nge, kwezi watukufu. Mdjomba asa waswili, na si walomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riwaswilishe hasontsi. Ha, emfumbili inshallah. Pvanu ni wangu wa mtandao pvanu. Wakati, wokayo, Yakahu. Daru masendo ngosinu. Endo dauni hayi. Ngomba. Eba lelo kukena abo sena ba. Sena ba, anu, sena ba. Sha mimi tsikana uwanga uka mi ndjadjo badili no. Sha, ha mwiso, owananya, watrendelwa ni mze Sila Abdul Baki, we mndru muhimu, we mndru muhimu, ngosheleyo, ngoshelezizo. Ngoshelezo mze Sule woyi, wakati aka uvotiwa, hadja bangwa, basi we hadja msiri kwa para harumwa telefoni. Amba pvanu mswali djumwa bangwa, harimwambia kaenda sa, ngosheleyo, banga ridjo uvoti, aone zo ramfanya. Apvo nge, nyi wandru wakaye, ndo mwashangiriya mheshimiwa udja pvanu, pvanu wadja hawo, na ngamwambiyoni, hayini nkunu ngedjo uvurwa hunu, hayini au uradi, pvanu mama Aisha. Abahi, asina mlima mdziro. E mapato makapvwani hata abahi ya Aisha bahi. Ungapvasipa. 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 E mapaya, makapvwani hata ngamwambiyoni. Ngapvo mndru yaoniha, saa 4 za masihu za juzi. Marukuni endjiya harumwa, Subhanallah. Edini atwila. Subhanallah. Iho ndiyo ze voti ziliyo. Sha izo natsaha nimwambiyeni. Burhani Hamidu woyi. Hayini mndru mna uso kawaswili. Hayini mndru mna uso mdjomba ye kawaswili. Na sisi ngariambao uka inshallah 2000, ngardo ubeha mdjomba harumwa Beit Salam inshallah. Kwezi watukufu. Mke wangu, ngana mashilingi mida waswili pvanu we mndru muhimu hali sali salisi. Apvo nge, ngarikabisao handani ye directrice wahe kampanyi ya Burhani Hamidu harumwa she isiwa sha Mwali, yadje yarenge zahe fikira, falyatafadhal. Ehe, voilà. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi, bwana président wa imasiwa ya Komori, ya imaha mitsanu yadjao. Inshallah. Inshallah. Mze Sule Elbaki. Délégation mbali na mbali, ralawa harumwa imasiwa, Mwali na Ndzuwani. Notabilité ya mdji wa Bangwa, wadzadze, wababa, mashababi, mashababa. Assalamu alaikum. Ngamtsaho samaha wa Mwali, nirongowe mbapvi shinu. Allahu Akbar. Hauka pvanu, eya ha pvanu, hamba mi Mwali. Kadjapvewa. Sha ngapvo yaniwaza. Hauka mi Mngazidja. Mi Mngazidja, notsi basi mi Mhangu. Wana djana djinga ho hatru. Niwonao eheli président Burhani yadjushiliwa. Tselewa kwa ihamu ya hatru. Mashallah, si udjuwa sha hatru. Allah, Allah. Ngamina message, nandza kwezi ipvehe harumwa Wakomori wontsi pia. Niwambiye ka hau hangu kapvadjaha mwana koko ye udjo renda nayi. Hau hangu kapvadjaha mwana koko ye udjiviwa yaone wanadamu wetatu. Zambe! Eka pvaheya, mzima uzirendo, na kera riba wotsima. Nde ufanya zindji sawo. Wanadamu wa karibuni wahe, wadjibiwe, ya waone wenshi. Kwezi tengwe, usiku wa leo, inu surprise mwa mrema, bayi kwatsika uzididia. Rilawa harumwa msafara wa hule, lotsi hule, mana rila Mwali. Kwa udja hunu, rinjia direct harumwa ze hazi. Apvo ngamomba Mwenyezi Mungu, ye mfumoraru yahe le 15, ridje riredjelane pvanu. Amin. Ridje riswali Idi. Apvo hata marahaba. Ngamwoshioni marahaba kwezi. Nomwambiani ka ye furaha niliyo pvo nadjihura hunu, harimwa le bavu lahangu, wo mdjini hunu, yo ketsina idadi. Marahaba. Azali! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mdjomba wa Ihambu kamili. Asayidina Raisi wa rangu le 14 mpaka 2029, kama Mwenyezi Mungu apvendze. Mheshimiwa Burhan Hamidu. Kwezi raisi mzamani wa lisiwa la Ngazidja, bwana Mze Souley Abdoul Baki. Madhwamana pia watukufu wa mdji mtukufu wa Bangwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo, zo rakoza rizirongoa pvanu, na wabona musamihi, la gauche Ndzuwani riye leo tsena. Zo rakoza rizirongoa pvanu, madzari pvala mamrambi ya zo kame, mdja wanu ne mwakorsoma, inongo ya lazimu rifanye, le 14 ka Mwenyezi Mungu apvendze. Na ye ya lazimu rifanye, le 14 ka Mwenyezi Mungu apvendze, sena ndera tsahuwe numéro joueur. Joueur ilo ma 2019 kalaka, basi ataka artili ya mabi pia. Pvapvo leo ridja rizunguha li joueur ilo, nende abali ya numéro 6. Leo nilio amba mdjomba numéro 6 milieu défensif. Pvapvo hadja habili, amba le 14 ka Mwenyezi Mungu apvendze, waye milieu défensif, be waye daenda handa tsena libi la corneri. Aiti alibi, areke hadja badili ka Mwenyezi Mungu apvendze, le 15 rende Beit Salam. Ile. Watukufu wa Ibangwa, msinidjuwa wami na gorani. Wami ndo nena. Wami ndo nena ngezo na ifanya toorenge pvanu. Kuudza pvanu. Toorenge, toorenge, toorenge pvanu. Kuudza we kumbe dule. Ihuudza yo. Tsidja tsina wa tsisuudza tsina huku. Mana alhamdulillahi, Mungu Yesu nupvende. Hata tsipashia, basa mami niketsi ndani, tukande ihuudza. Allahu Akbar. Mndru wa ndrongoo mkia makande candidat wa gouverneur, candidature iredje tonga imaka ya tsiku wode wami. Allahu Akbar. Nihaye tongo yende na rongoa marsija rangaliye, ne mdjomba wa Ihambu, rimsutene, rimningire, rimbe sana. Bebare, kwa ndrongoo na yona ndo bari mfisa tanja, kutsolo medjo zambaba. Imidjuza ya handa, de ukado pvanu ribungana na Sayyidina Rais, mandza raka haro pvanu suala Mwali, rakoja hunu, ambilwa amba adila nungi avion meso ka Mwenyezi Mungu apvendze, na haya arongoa amba leo ana rendez-vous Bangwa, asidunga. Baada ya pvapvo harumwa ivedeti, rika ripara wana maluja wakotsaha wakane taharaki, hata journaliste watru Ortega kana hamu, akopara mazada na simi. Arongoa ba hasuru made lazimu wa mangu wa mkirini, wasito, wasito, wa msafara. Pvapvo watukufu risimamiyani. Amba numéro 6, yana kuwa pvanu ba numéro 6. Madame Soyineno, msiya oye mbalili Azali asende Beit Salam, wasuderende kama Mwenyezi Mungu apvendze. Pvapvo msihima ndo hima rangu asubuhi, watukufu wa umuzi wa Bangwa. Kula mdru hima asubuhi, asimwambia mwananyaye, amba tsi wangina, wori mvoto usangalale numéro 6. Na hima na numéro 6, wo nde uraisi wa wanyu pia wazo wa watukufu. Be, na kotsambo ngondo, towa sifa za mdjomba wanata, karisi para tsena banza na ulagua. Baada sifa zile mwazi, baada sifa zile mwazi la kuwa mali. Bela kutsaha rongo baadhi za sifa, amba sisi zijua zaona mdjomba. Zina nalipara pvanu la mdjomba, na wamtsi na usu kutunuwile tsina raisi suila mdjomba. Mengoni mwa isifa yahe, na kwa mvele, mana wamtsi mdji. Tsi mdji wa mdjomba, ha fikira, bela nguraona na sura yangu na waye kayafanya emwedi. Na mtsi déclaré na mtsi mdunga. Be mengoni mwa isifa na ipara, tsipara jardinier akao hawi assemblée, amtolea hotuba ba mwalangu djaaliya harumwa omwaha undrwani, ndatsoka uraisi wa daula, ake nde Burhani Hamidu. Be mana ndini, harumwa wakati aka assemblée ya Komori, hata wale wahundzao, wale wahundzao, na wale wakaro maflera na kula mdru akobola ticket essence. Allahu Akbar. Wena mengoni mwa sifa. Yene haki. Azala kuomba baada wale wafanya wazulu wali bombesa. Kula mdru anampara mdjomba mlili amba, mana mdjomba yeye saidia wana. Kula anampara mdjomba mlili amba, bo mdjo, bana mna problème, mdjomba kutu washaye poshoni amba wana huko timchara. Mdjomba naye. Bendera de yoyo, za hula kuwa. Zipopo ndi pvapvo zitsovu twa mesuka Mngu apvendze ajao. Apvo zimia mba mesuka Mngu apvendze busibaki na mwana mdzima wa shibanga wakaza ajao. Tsokenda na mserogo. Apvo pvapvo maje. Ngasina maha 14. Ngasina 14 ya shidza. Apva wasina harumwa shidza. Pvapvo shidza sho, le 14 ndo mwezi ujo uonehe ubuwe utowe shidza sho. Pvapvo uoneha, ewe ndo Beit Salam kama Mwenyezi Mungu apvendze. Djomba oye! Djomba oye! Wassalamu alaikum. Amani namna, ukanga mwishiya oze. Sifa mukayo ngezango pvanu, izo sifa mukayo, emdru oyi, mdjomba hayanizo, yo nde mana mukayo le dzina la mdjomba, lidja. Apvaha, ngamdjo upara shababi, wa mdji wa Bangwa, ili yadje yarongoze ze fikira zahe, haufu Ahmed Abdallah Mdjinano, le dzina la Bonani. Ye kutoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtukufu Monsieur Raisi wa hii daula ya Komori, ujao inshallah. Mtukufu Raisi mzamani wa shisiwa sha Tanzania, Bwana Hussein Ali Mwinyi. Madhwamana wa he Komori wendji ndio pvanu minhum. Madhwamana wa Afrika wakao rutolea sauti ndjema pvanu, ikao waka kandida harumwa zehele za gouverneur ya shisiwa sha Ndzuwani hatolwa, hanzi ya tosha sharia zidjuwao. Mana ye directrice wa heze zikampani za Mwali yaliyo pvanu. Nyontsi pia watukufu wa mdji wa Bangwa, wanashe wahatru, wadzadze wahatru, wanama mashababi wa mdji wa Bangwa, wanama wa Hambu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, marahaba. Usiku wa leo, utsi usiku wa discours, wa mana mna mdji wao. Wakati wa meeting, e meeting ya tru maulu. Inshallah. Leo, sini pvanu wanakaribisiwa, nishilize na ndrongoo mtiti harumwa mashababi wa pvanu. Nipvehe mna risala mtiti harumwa mtukufu Monsieur Burhani. Mashababi wa pvanu, kwa mtini wa kaya, ari mndru kadomenya ishiya hala. Mndru kadomenya ishiya hala. Eka mndru hatafunya raka djameza, mndru kabaruko tsoka yontsi ya hurema ishiya lawo. Apvo tsikandza nambe ukaya Burhani Hamidu hari bwe matso mdjini Bangwa la Mbu, harumwa utaratibu wa maendeleo ya siasa harumwa mdji wa Bangwa. Ribwa he matso, mndru wakaongona kofanya siasa, owandru wawo siasa hawo ika siasa nafsia, ntsonga ile hundru wa djini. Sha randzi 91. Randzi 91, Burhani Hamidu yavotewa député, harumwa le bavu la Mbu. Yarenga isiasa itakwelele. Nechili langu liangalia sana watukufu. Harenge siasa itakodeni, harumwa mdji wa Bangwa, hawende kaundo mdji wazaliwa, yalele sheha, yatsabuhani no wananya. Handisa, hutsabusa mdji wa Bangwa, ya ufurahisha hata mpaka usiku wa leo. Nsina ushindani waze kama na mamisto ya zamba wanu. Sha tsikandza nipvira mrefu nionese ukaya. Izo bwana Hamidu Burhani warenda no mdji wa Bangwa, wallahi sina shababi kama riwaza. Ukaba cha mndru leo hafanya ndrongoo Bangwa, hafanya ili yazimele dzina laho ndo kana ushindi. Ukaba cha mndru harenge initiative ya udjipanga, hadja hafanya za saya, ngazioneshe, ngazioneshe marahaba. Sha le dzina laho, ne sura yaho, ne ze juhudi zaho, ne zasababisha wandru wadjuwe uka Bangwa unu mdji. Waka wandru wakana maha 14 ya ezi. Hau maha 15 wasa wa itimiti kweli kweli. Owandru wao kwatsina alama wa ihasa mihaku, kwatsina alama wa ihasa no mdji wa Bangwa, ila leo ngwazo mara ya raru wandjia harumwa ezi, wasibishiao le dingo la Burhani Hamidu, baye wazi wa Bangwa. Izo Burhani Hamidu warendwa ni mashababi wa Bangwa. 2016, waraye référendum, isababisha zila mnawaru bwana mdjomba wa mdji wa Bangwa. Zila mnawaru wa siasa. Wale waka Bangwa unu mdji, weza wanadamu, wakudwa ndjema warendwa, wabahatisha weka izo wadjo urenda, ngazo djibiwa. Ngazo zidjibiwa kazo ndjema, sha ngadjo pepva leo wanike she mwenye nyama dawe mtukufu. Président alemewa na Masuri. Président alemewa ngo dingoni, lazima yadja, atoe fikira mbili za rubani. Namdjuwa nseme kwa inu, nimweshelezi se mdjomba hatru mtukufu. Nimwambie ukaya, ngam amini uka emana ulemewa ngodjo shutsahau. Emana ulemewa, warenge initiative usiku wa leo unu udjisatwire, wa amini kukitula kuza bure, inshallah. Inshallah, inshallah. Ndapvo, ngaridjo weshelezi za ukaya, opvanu wandisa ndapvala pvapvo, yendelea tauri be hadjura na pvala, basi warendelea uri be hadjura na pvala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mani namna pvaka ngamdunga wasolo kwa nambasi. Ngapvo ndrongoo mkayo, miongoni mwa ze ndrongoo Burhani yazifanya harumwa mdji unu eka ngamwesheleao. Wakati yavotewa député, wakorudwa mba hunu tunda, tunda eka ngamwesheleao. Basi mdji wa Bangwa, basi mdji wa Bangwa, Salim, bono, bono. Basi, wakati uwo, wakati yavotewa député, Wabangwa wadjuha, wende wamwambia uka ngasina mwana tsoyi yasoma, ye mwana kavula mondo futika mbingu. Pvaye hamba, apvo no mulinde. Hande wa raisi Djohar, haka milingo, kabila no secrétaire général wa Chambre de Commerce. Wakati yalo député, omwenje udja Mtsudje, wamba kuna udja ushiliya ondao. Pvahenda hapara, Sheikh Mohamed Djohar hamba kena ukiri, ye hambu ile usanyika kwa undru mwenje. Haini namna ngodjo undra mwenje. Basi uya hadja nongoniya Wabangwa ukaze filingi zo shashi. Na mwadjiwaniye. Na mwadjiwaniye. Iyo nde mana amba kawe mdjomba. Ababa. Watukufu ngaripara le grand notable. Bwana Ali Msaidie, shemeji wangu Abu Mantabu, فليتفضل بكلمة شكرا. Kwezi, kwezi Mze Sule Abaki, raisi mzamani, kwezi mdji wa Bangwa, kwezi Ngazidja mwadjama. Nganimwambioni ukaya mimi ndjaparo sa micro, narongowa, rongo hama nde zinu, lelo ndo handa inu na zinu. Esa, wola nde mdjomba. Mi nde mbaba. Kabla nganimwambioni zo swifa za raisi wa Assemblée Nationale. Ikao hapvasa makati milioni yanu, wambilwa mdjomba. Raisi de l'Assemblée, hako Assemblée. Hadja hundru wandru wa hazi, waliwao riali zihwi mfukare. Kabla mana nsamba wao, ngapvo wandru wa Assemblée pva. Djapvo kapvo na pvo nakaya. Bahi, raisi de l'Assemblée, hawafanyia mshahara wa riali 15000. Hawahongeza riali 8000 za kamili. Allahu Akbar. Mdjomba, hadja hundru, hayini mndru hazi, nge mareti. Sha wandru hazi, wa biro, bahi. Hamba kena ukiri. Wanu pia, waho Palais du Peuple. Hamba ukaya, hayini mndru ngupasho gari. Hudja pvanu. Ye magari yayo, sontsi pia ngamdjo riyapashia. Ye magari yayo hindri, ngapvatolwa utike, zahe le daho linu. Yapvo nge lazimu zo ndjeke magari mafura, wandru wadje hazini. Allah. Nane utsina gari, nate mafura, adje hazini. Yakoda honi, yakotike, raru. Si watiti. Allah. Weshile kwezi. Emana nsamba wo, ngwapvo walo pvanu, na pvasuka mdzima yadjuhe, yambe mbaba ngwapvo ndrabo. Pvaka mabombo ya magari. Sha si mabombo. Wo wahuwo huza, watsha ho poshoni hao. Hamba ye mabombo yao nahuziwa. Hamba ye mabombo yao nahuziwa. Yahuziwa. Hapara dansi. Hamba ngaka uhuziwa. Hamba uhuza mabombo yao. Hamba tsi yahuza. Hamba ngandzao maudu. Hundjiliye. Owandru hesa mekila. Wadja pvala. Hamwambia dafu. Zende zembe luku. Hayini pvahanu yapvo mtekeziu. Hata mapesa uyatini. Yundjiliwa. Rakula ukaya. Raisi mparoni. Notsi pia. Dungana rende si personnel, hayini mndru mndru laro, kabla mndru kautolwa hazi. Hatru hana salamu. Hamba kanga mabungu ya magari ya kabani huziwa. Yo haki hanyu. Mweshiliyo, hayini mndru mndru kilo tsole yale. Kwa habo, botafu. Hatru hayini mndru hayini kwa enveloppe ya kesi. Haya. Hadja. Hadja. Harudi tsena. Tsi bahi. Hamba ukaya hayini mndru hazi ulo hunu. Hayini mndru udjoka udja ntsahe. Yeka hamsiya. Ngamdjo mtowa hazini. Sha hayini mndru udjoka udja ntsahe. Na Mungu ula mlango ya pvili ya djanioni. Ongele muhimu. Emana wandru wandruma, kudja pvanu, yendo Izo pia djozifanya ndrongoo hama ndizo. Kwezi, leo tsushukuru na shisa hakuu hakuu. Sha, pvanu wanadamu walemewa. Pvangu ngamnguzo mbapvisha ngamina zindji, zindji za hwamba. Ngamdjo paro zamba. Kwezi, kwa mtukufu wa mdji wa Bangwa, wanka wakala, nimpvesheni marahaba, nimwambiyeni hukaya. Woyi, nyama ndeka kasibetu, pvapviri mfumo, hayini yapvire tsokuwa. Hayini yapvire mfumo yawo, yetsokuwa bayo nyama. Mesaya, wolozi pia, hayini ya roha, tsokuwa nyama nde iliyo. Yawo ndo wanu wana yetu. Kwezi, hanambia mkena tamaya, kumwanu mabadiya, mdjomba hawa mdji wa Bangwa, mdjomba hawa, mkaya, mkena tamaya, mkaya, yekaya, ngapvo midji mili, wono wa mwando. Naye, mtsishangaziwa Bangwa, mshangaya. Haya, bwana, bwana, Bangwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aba, atuka uharibisa mheshimiwa, sha tsi kalo suala dzima na lefele. Ube masiku, tsedo dada, sule mshahe, afaya, akatsi montsi, ulilo. Eza bari ndi baraka zenu mashulwini, ya balele gari la daula, hamba hapvo na wili, ulime na wili, basi, sisi wa zile gari la daula, kala uto ubala ingo, helo la daula. Lo la daula, ndo mtu akakwenda wili, wewe mheshimiwa Singani. Awange, karipara abaha, ye mheshimiwa, mjomba, Shehu Hamza. Shehu Hamza. Shehu Hamza. Hamza! Docteur. Docteur. Docteur, mjomba Mlozo, ministre ya micro ini mwa Bangwa. Kapvatsi sha micro lingana nanyi pvanu. Haparwa, amlatsa yana, amlatsa Bwana Président. Wahima, warenge mpenzi, iko dingoni mwangu. Wakili Nabi, mtukufu, mwana Kiabu, mwana Farantsa, uje ufanye siasa, uje utukuza barabara. Mtiti wangu, mtiti wangu wala Mwali, uje pvanu uje ufanye siasa yangu na mtiti waho, mwana Mbambani shanu ndo, ya basi basi, wale Mwali. Marahaba. Mwana Harisi, mwana wa Mbeni, wanisa furaha juzi. Mwana Harisi, wanifanya furaha juzi mdji wa Koni, na mwana mwanama. gouverneur, mheshimiwa Kwezi, wadzadze mashababi, kwezi daraja nyi zontsi, nanyi wana, assalamu alaikum. Hamza. Hamza Sulu. Wami, yo nde nuru laili yahe Komori. Mka madéputé, mka waziri, mka président de l'Assemblée, ngamdjo président de la République. Wana président, sababu wazulishiwa, wa mashababi, waka voti, wende warengwa ma, tsina udjo hamba bahurisa. Wabangwa, mashababi, katsina terrain ya pvili ya Komori, ya Arusha, ne djoka bangwa hundri. Kamdjanome, kamdjanifanya. Bangwa wasomo bo wa Hambu bo wa Komori. Harumwa Hambu inu, kisabu, bangwa lona makadiri wendji na hani Hambu pia unengazi. Bangwa watowa mapesa walozi wahawo. Wasomesa wana, watwalizawo, warenge mafundi wa hali, ze baki bangwa, ngazidjo ha windji. Wabangwa, wakati udja, ramsomiseni pvondze, harumwa ze likoli za ladhimu, ili bangwa, wake madhwamana, wahe Komori, wahe Afrika, Bangwa, kwatsandza mna nomination. Wandzo waziri. Bangwa, watsaho directeur général. Watsaho ambassadeur. Watsaho ali mashawiri wa président. Natahoma. Sipelesheani, omuranya no candidat, tino baba ni krokro. Ilo mnidhani kazi ya kweli, kweli. Allahu Akbar. Kweli. Sirikali bali si dictateur. Sirikali ni wameye. Namzikize bangwa pare na kudro. Kawa haraya. Kawa sirikali haraya. Amna mieze pouvoir zangu wonde. Namkaradhi mimi, warwadji, kabari mi bangwa metsina uku. Embaya hangu, kande mdjomba, Saidina Swiri ne mdjomba mwenda honi hatru, kamdja mada kukamidjo. Kenda damu hunu. Wakati wa bangwa, haini mndru kadja kaudja bangwa. Unene kabaila, la Singani la Hambu Mwalimu, na Shioni, halo la bangwa, nami udjifahari. Tuna sukula dja hunu. Kwezi watukufu. E damu yangu ngiyo hunu. Udjifahari. Nanga madioni. Kama udjitsambo mashababi. Bahari ya lazimu. Likoli mkubwa dukano na ona Komori. Sio mtu exagère. Si mabangwa. Hayini pvahanu pvadjoka mwana Mkomori ngondo asome. Amniko ahadi bo wabangwa. Asiku iyo Mwenyezi Mungu ngudjo samihi, haka mdjofanya mbao mauadilifu. Ndege mwana bangwa. Bangwa! Bangwa! Ngapvo madoktori! Ngapvo madoktori! Bangwa! Wontsi wana nkuhu! Bangwa! Esanduku yawo idja fedha tangu wapatsa we Hambuyi. Ntsi watsabusa ha mapesa. Na mwatsabuse ha fikira. Na mwatsabuse ha tamaya. Na mwatsabuse kawa mnomeni. Directeur général wa poste. Hawo, hawo, hawo. Hydrocarbures. Namwavoti. Yono kawa nome pvanu shawo. Directeur général mo hydrocarbures. Hawo, shaka msandza ba izo ntsihu mbili. Kana tsau za maha mendji kamwa. Zibiri, zibiri hapvaha. Ah, sha pvanu tsidja bangwa. Pvanu kumbe babu alozi. Sha pvanu vijana walozi bo wabangwa. Katsi votiwa. Emidji yahe yedju. Amdjo komande malomo. Wakati kwa nantsa wanu pvanu, ile madali yo. Kadjo djatira seze pare hata ombisuruni. Kati za hani mwendo mohondze. Kati za seze pare. Kadjo, djo midjini. Zifanye ze hazi za midji, zifanye ze tera za ho wana. Kazi hisa. Mashazia. Ekuti la place ya ndo tirase. Seyi, ile ndo tirase, wande fasiri ya yezi. Kwezi. Ana shebanda. Ata mashini. Ngomo dja pvanu. Dja spécial ya. Amine mwana hangu, mwandzani wangu. Anipara. Pvahe. Pvawe siku yesi yasi anandisa mba. Amtsowe programu ya hangu hata hanike hapo. Kwezi, bwana Shebana ngamshukuriyo. Wakati udja urengo Farantsa udje pvanu udje renge dhwamana zaho. Naono wananyuho. Narika ushebwa wa bwana mkani. Angwa, 84. Wakaulinde poro. Adoteze viteti zao shani. Kila sebe. Tsi mapesa hao. No projet yo yabo. Shangeze roho mbi. Kaga ni mane zikozi wa kupia. Wasifanye hekima. Mapesa lula balana kula na tsida yo. Wadja kwata ni kumeza hao. Mapesa daula. Kali washukuriye mba mwafanya. Sha Bangwa mwalino poro. Yote azemeli za hao. Efasi kama wanawezi. Haizo. Kamdjafanya harimwa hangu inu. Maha 14. Wakana ezi. Nengwandizani. Nwana hanyu watajiriha. Sacrifice hangu maulu wadodeleziwa. Sha inshallah Mwenyezi Mungu kudhalimu. Burhani Hamidu ndo djamregeze. Kwezi wa Hambu. Harumwa Komori. Ngamdjo komande. Nyungu za baridi ya daraja hatu. Ze fiza handi sidola. Shaka basi mwenje, ngamdjo tsaha nyungu za solaire ya kwa ustaarabu mbuo. Ekilo ya fiba jina ina ngapvo mvua, ngapvo baridi, ngapvo baridi, ngapvo ndjema. E soko ya fikae, e bei ikae. Tsi haki, zina la tsohole, ha 7000, idje, ha 13500. Tsi haki, kilo tsohole, kilo sukari, djini ha 500 francs, harumwa mfumo, 230. La ville économique de la région de Hambu, Inch'Allah. Na mutunde, na mdru djafanye mzaha, mumnike hanguda. Auziya, haini mdjina henda. Burha, kurasi bakari na mvoti. Zabari, sito voti wadje warenge, bahe mwambiyoni bo wana. Namwambiyoni bo wana. Ye 2000, namde mwavoti ha windji. She hisabu shinipveshe washo. Kaundo wahundra. Samina wa atwana. Kao tsi ndo wahundra ndjo wahibe. La patrie. Duniani. Hasibabu ndanyi, namde mwawambiye, ka Burhani, kari ugangi, kari mwanadamu, ye ustehi Mungu, mndru, bali Mungu. Sha mdru ukaya, kotwani waho ngwandzo urengwa, entsi yaho ngandzo irengwa, fa shahidi, amdjo fa shahidi. Hasibabu nde haki yahanyu yandzo irengwa. Na mndru ngene ze hazi, neze misi zahanyu. Ndala warunu wandru wawo ni watowa hanyu ze mbio zahanyu. Namwambeni ukaya, Mwenyezi Mungu ndio sita. Eti ndio kana hu. Ndo makoni. Bahi leo. Bwana Burhani. Mwenyezi Mungu amwatsi montsi. Yarwayo wandru ake raisi daula. Ya Allah. Ya Allah. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndo usiku wa maudu mdjuhe masihu. Wambe dua. Dua linikezi. Muhime. Raisi daula. Assalamu alaikum. Kwezi, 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 watukufu. Eka raisi yarongowa, yavuka madjamu mrongozi sisi. Alundo kanga rimdjuzao, yauka insha Allah, ebundjiliyo lahaye mitingi kuu ngiyo Moroni maudu, na utsutaka wala rikana sine coordinateur wahatru. Coordinateur, coordinateur, timela huu, wa ele bavu la mbu, ye mwaningi siwoyi. Mukhtar Yalamu, mdji mtukufu wa Djumwashongo, woyi nde directeur de campagne wahe siasa ya mdjomba hatru mheshimiwa Burhani Ali, woyi Yalamu, mdji mtukufu wa Djumwashongo. Apvo nge, ngarikazao yapvo, insha Allah, ngaridja windji Azali mukiliyo. Azali! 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 Apvo nge apvo wastaamilifu, wazee wa Igunga. Karibu shiriyao ni heri na baraka na afya na mdimle. Mwishiando ye makalima ya candidat Burhani Hamidu. Akaonesa ukana usiku wa maudu ngena ganga la bundjiliyo Moroni yadjao. Yapvo, wapara oli hawindja wendji. Pvamwena wena mna wandzaku wa mondo wadjiliwao. Wasikiliwao, wadjiliwao. Mashallah. Pvamwena wena mna yali ule kama bundjiliyo. Namba ukana. Pvamwena wo. Président Hamidu Burhani Tsiyo. Oh, samahani, candidat. Nasi nazalwa ni madhalimu. Haina mdzima nasi na djiundu. Wakaudja onesa ukana. Kurwani mvoki tsena leo. Wakaudja onesa ukana le bundjilio lahe ngilo usiku wa maudu Moroni yadjao. Yawo yawo nguparo wandru ha windji ha windji. Haini muda ye ngwaparo. Na huwambia ukana wo usiku maudu, harumwa bundjilio ha windji. Yapvo hata yapvo ntsosa na hishima. Watukufu wasamilia uridunga ngamwona we namna. Rowa huyo watiti heli wokondo washangiria. Hahudja waishiye makalima matukufu ya Burhani Hamidu. Yapvo hata yapvo. Ngamdjo urisamihi. Na humbushiriani heri na baraka na afya na mlemle. Usiku wa sha tsena, inshallah. Na usasa mahaukana, ridjo handza rike yapvo. Wo usiku wa maudu harumwa le bundjilio Moroni. Sha ze mashuhuli, karina hundra wakati wa hwenda iho. Yapvo ngaritsaho samaha watukufu. Ngaridjo handza haini bundjilio. Yeka rihundru wakati, raonese mbapvi za fikira. Sha karina ushinda rende iho. Eze mashuhuli. Kapvatsi wakati. Yapvo hata yapvo. Heri na baraka. Na afya. Na mrimle watukufu. Bahati ndjema, mkapvwadzima ni mwana hanyu. Ni mwana hanyu, Habib Madjambaye. Ni mwinyi wakoha kahurenga ze image. Harumwa i Comores Actualité. Nane Bangwa News, heri na baraka, na afya na mrimle. Yapvo rendez-vous, usiku wa sha tsena, inshallah. Ngamwona we haiba ni hayasa. Ni namna wadza.